Хәлабзиақәа акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Ателехәаԥшратә проект «Аԥшӡара амаӡа» аҳәаақәа ирҭагӡаны иацаҳҵоит адыррадарақәа рцикл. 2010 шықәсазы уи азаҳкуеит раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә сахьаҭыхҩы, Петербургтәи аимператортә театрқәа рсценограф, аҟазараҭҵааҩы, аграфик Александр Шервашиӡе-Чачба диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Асахьаҭыхҩы ду ихьӡ рыдырҳәалоит 20-тәи ашәышықәсаз алагамҭазы асценатәи, асахьаҭыхратәи ҟазаратә хкқәа рҟны аҭыԥ змаз аҿыц аԥшьгаратә идеиақәа. Иахьатәи ҳдырраҭара азаҳкуеит Александр Шервашиӡе-Чачба иҭоурых аҟнытә даҽа даҟьак. Уи иеицырдыруа аурыс сахьаҭыхҩы, аҟазара аҭоурых аҭҵааҩы Александр Бенуеи иареи реиҩызара, рус еицура. Александр Бенуа, Александр Чачба, доуҳала еизааигәоу ҩыџьа ауаа, ҩыџьа асахьаҭыхҩцәа, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазтәи аҟазара адунеи иахаҭарнакцәоуп. Урҭ адунеи иадыруа, ахьӡ-аԥша рызҭаз, инарҵаулоу раамысҭашәареи, аҭоурых анырреи, абаҩхатәреи, агәаӷьреи зцыз ииашаҵәҟьоу аҵара дуи роуп. Иахьазы ҳара иаҳдыруа маҷым, избанзар, урҭ дара-дара рырҿиара иазкны ирацәаны ирыҩуан, ҟәша-ҟәшала иҭырҵаауан, цәыргақәҵацыԥхьаӡа, премиерацыԥхьаӡа иахцәажәон. Александр Бенуеи Александр Шервашиӡе-Чачбеи хаҭала рырҿиара иаҷыдангьы иҭырҵаауан аҟазара. Акритики асахьаҭыхҩи урҭ рхаҭарақәа рҿы иузеидымхуа еидҳәалан. Асахьаҭыхыҩцәа Бенуеи Шервашиӡеи рышьҭахь еснагь дгылан ақыцә иҟанаҵо асахьацыԥхьаӡа, ҭоурыхтә ҵаҵӷәы азҭоз асахьаркыратә критик. Александр Чачба иҳаракны ахә ишьон Бенуа ирҿиара. Уи иҩуан: «Ҳҟазара ԥхьаҟатәи аизҳара еилкаашьа аиуам Левитани, иацы «Мир искусства» аҵыхәтәантәи ацәыргақәҵаҿы иаҳбаз арҿиареи рыбжьара еидызҳәало хәҭаны Бенуа ашәҟәыҩҩы асахьаҭыхҩы дыбжьаҳмыргылар. Сомов иеиҳагьы, дарбанзаалак даҽаӡә иеиҳагьы Бенуа еизигоит аурыс ҿыханҵа аҭоурыхи «Мир искусства» аҿы истатиақәеи рыла зегь реиҳа абаҩхатәра злоу, иӷәӷәоу, иаурысу, мраҭашәаратәи акультурацәа зхоу». Мариинтәи атеатр аҿы имҩаԥысыз премиерак ашьҭахь Александр Бенуа иочеркқәа руак аҿы иҩуан: «Аҭауад Шервашиӡе, ус акәын иара дышишьҭаз, рҳамҭа ссируп аимператортә сцена азы, қәа змам усзуҩуп». Ирацәан урҭ еидызкылоз, еицырдыруаз, иааидкылан ауаажәларратә ԥсҭазаареи акультуреи рышьақәгылараҿы акрызҵазкуа аҭыԥ аанызкылоз аристократтә ҭаацәарақәа ирхаҭарнакцәан аҩыџьагьы. Александр Бенуа дырхылҵшьҭроуп абаҩхатәра злаз, асахьаркыратә традициақәа рыла иӷәӷәаз ҩ-ҭаацәарак. Уи деиԥоуп еицырдыруа архитектор Бенуа, деимоҭоуп архитектор, Петербургтәи Москватәи атеатрқәа рыргылаҩ Кавас. Бенуеи Шервашиӡе Чачбеи иеиԥш здиапазон акыр иҭбаау, зеиԥшыҟам аҵара змоу уаҩуп. Уи дҿыханҵаҩуп, дграфикуп, длитераторуп, дысценографуп, дҟазараҭҵааҩуп, дколлекционеруп. Арҭ асахьаҭыхыҩцәа аҩыџьагьы аамҭак иахьеицатәыз иабзоураны анырра ду рызҭаз, уи мацарадагьы Урыстәыла 20-тәи ашәышықәсаз аҟазара шьақәзыргылаз сахьаркыратә дунеик аҿ еицыҟан. Бенуеи Шервашиӡе Чачбеи сахьаҭыхыҩцәак раҳасабала еиԥшӡам, аха доусы ҟазаратә теоретик бзиан дахьыҟаз иабзоураны инарҵауланы еиликаауан егьи ирҿиара иаҵанакуаз иахьынӡаҳаракыз. Александр Бенуе, Александр Чачба анысит ихырҳагоу иауа аԥсҭазаара. Акыраамҭа урҭ ирыԥсадгьылны иҟалеит Франциа, рразҟқәа еиҭа излеиԥшыз, урҭ рҩыџьагьы аанхеит 20-тәи ашәышықәсазы асценатәи асахьаҭыхратәи ҟазара аҭоурых аҿы акрызҵазкуа даҟьақәаны. Александр Бенуеи Александр Чачбеи еибадырит Франциа. Александр ирҵаҩы Поленов иабжьгарала иҵара иациҵарц Парижҟа Фернан Кармон иҟазарҭа ашҟа дцеит. Усҟантәи аамҭазы уи ихазы ус иҩуеит: Кармон иҟны ԥсшьарак ҟамҵакәа сара фышықәса ҵаҩыс аус зуан, 1894 шықәсанӡа, уи ашьҭахьгьы аамҭа-аамҭала Кармон ишкол ахь сныҟәон. 1906 шықәсазы уи ицәыргақәиҵеит амилаҭтә уаажәларраҿы алахәыла акорреспондент ҳәа ахьӡ зызирҭаз Падалка лпортрет. Иҳәатәуп, Париж ишеибадырыз Александр Чачба анаҩс иԥҳәысхаз Екатерина Уасил-иԥҳа Падалкеи иареи. Лара Москватәын, Урыстәыла еицырдыруаз амеценат, аколлекционер, аҟазаратә рҿиамҭақәа реизгаҩ ду Савва Мамонтов иашьа иҭаацәараҿы драаӡон. Аҭаацәара реиҳабы Иван Николаи-иԥа Мамонтов еицырдыруаз амеценат ду Савва Мамонтов иаб иашьа иԥа иакәын. Амеценат, амал змаз, ҳәарада, мап ацәимкит иԥшәмаԥҳәыс аҭакԥхықәра ду лхахьы иганы аӡӷаб хәыҷы рҭаацәара ашҟа ааӡара ҳәа данлыдылкыла. Урҭ усҟан рхатә хәыҷқәа бжьҩык рыман. Аӡӷаб хәыҷы лааӡара рнапы ианын аҵара ҳарак змаз агувернанткацәа. Екатерина 16 шықәса анылхыҵуаз, афранцыз, анемец, англыз бызшәақәа рыла лхы дақәиҭны дцәажәон. Москва ибзиаӡаны лҵара хыркәшаны уи дҭалеит Сорбонна ауниверситет. Иара убраҟоуп аҭауади лареи ахьеибадырыз. Убри аамҭазоуп Александр Чачба ианиҩыз, Париж имҩаԥысыз аурыс сахьаҭыхыҩцәа раԥхьатәи рцәыргақәҵаҿы зегьы азҿлымҳара ҷыда зырҭаз, еицырдыруа иавтопортрет. Иԥҳәыс лпортрети иара иавтопортрети акыраамҭа иҟан Киевтәи амузеи аҿы. Акыр шықәса рышьҭахь урҭ Аԥсныҟа иааган. Асахьаҭыхҩы Александр Константин-иԥа Чачба Парижҟа дцоит. Уи усҟантәи аамҭаз имаз адыррақәа изцәырыргеит мраҭашәаратәи Европа аҟазара аҭоурых аҭҵааразы агәаҳәара. Уи нахыс уи иԥсҭазаараҿы Франциа акрызҵазкуа аҭыԥ ааннакылоит. Париж Александр Чачба сахьаҭыхҩык иаҳасабала дшьақәгылеит. Ԥхьаҟа иҟан Диагилев исезонқәа, Франциа иара акырӡа иауз ԥсҭазаара дук ахьихигаз тәылахеит. Аԥсрагьы даԥылеит ари атәыла ақалақь Монако. Аха урҭқәа зегь насоуп, уажәазы иара ахара-анҵыра мал дук змам, аха наҟ-наҟгьы арҿиареи аҵареи згәы иҭоу сахьаҭыхҩы ҿоуп. Александр Бенуа уи аамҭазы Чачба изы иҩуеит. Асахьаҭыхҩы Александр Константин-иԥа Примельҟа иҳашьҭаланы инеиз раԥхьатәиқәа дыруаӡәкуп. Ҿыц ҳаибадырит, уамашәа ихаау, иссиру уаҩуп асахьаҭыхҩы аҭауад Александр. Уи шьҭрала ишәытәӡатәиу, иҵабыргыҵәҟьоу кавказтәи аристократиа дреиуоуп. Иабацәа Аԥсны иаҳцәан. Александр Константин-иԥа ҭеиҭԥшла зыжәла ҳараку аӡә шиакәугьы, мал рацәак имам, иаҩцамкәа дынхоит. Александр Чачба иакәзар, Бенуа изы иҩуеит. Бенуеи Сомови аҳәаа нырцәҟа ицеит. Урҭ уаҟа хышықәса иҟан. Париж, ацәыргақәҵақәа, Лувр, Версаль аԥшӡарақәа еилашуа, сахьаркырала акыр ибеиоу Европатәи аԥсҭазаара инагӡаны ишьақәдырӷәӷәеит Бенуа иалихыз амҩа. Александр Чачба акритик ароль ҷыда риҭон Людовик 14-тәи инеиааирақәа зыхьӡыз Александр Бенуа иусумҭақәа рсериа. Франциа иаԥҵаз урҭ аусумҭақәа раԥхьаӡа ицәырган Диагилев еиҿикааз аурыс сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵаҿы. Шервашиӡе Чачба уи абас еиԥш иҳәа ақәиҵоит: Александр Бенуа ари ацәыргақәҵа аныҟаз арыцхә еснагь игәаларшәагоуп. Уи иаҵанакуа ахҭысқәа рыхәшьара еснагь иаанхоит аурыс ҿыхьанҵа аҭоурых аҿы ҳәа. Урҭ ашықәсқәа рзы аурыс сахьаҭыхыҩцәа аемигрантцәа аӡәырҩы Парижынтәи Франциа апровинциахь ицон. Аԥхьантәи рыԥсшьарҭатә ҭыԥ алхраз амҩа иқәлеит Александр Бенуа иԥшәмеи иареи. Урҭ акыраамҭа ирыԥшаауан анхараз иманшәалаз мацара акәымкәа, асахьаҭыхҩы иблақәа зыргәырӷьаратә еиԥш иҟаз аҭыԥ. Иагьырыԥшааит. Амра акаххаа ианыԥхоз мшы ссирк азы, амҩа даҽа хацәырҭак ишааԥсаҵәҟьаз рылаԥш надҟьалеит апеизаж ԥшӡа. Бенуа иԥҳәыси иареи ари аҭыԥ убасҟак иаршанхеит, уаҟа иагьаангылеит. Хаҭала убраҟа уи иаԥиҵеит иреиӷьу ишедеврқәа. Бенуеи Шервашиӡе Чачбеи Примель еибадырит. Урҭ иаразнакала еиҩызцәахеит. Дунеихәаԥшышьала еизааигәаз, ус иагьаанхоит рыԥсҭазаара аҵыхәтәанӡа. Бенуа еиҭеиҳәеит Александр Чачба Парижтәи ипериод. Примель уи иаалырҟьаны дцәырҵит. Иагьиӡбеит араҟа аԥхынра ихигарц. Аԥара деиҷаҳаны асасааирҭа дыҩнамлакәа, ҳгәылацәа рҿы уада хәыҷык ааникылеит. Иара убас аҭауад Шервашиӡе данаауаз иааигеит ахәшатә шәыгақәа зҵаз акәалаԥ дуки амольберти. Ауҭрахь иԥшуаз ԥенџьыр заҵәык иарлашон аԥсуа монархцәа рхылҵшьҭра иуада. Аха уарла-шәарла акәын сыԥҳәыс уи сасык иаҳасабала иааԥхьара анлылшоз. Иҟаиҵалакгьы ҳасасдкылара мап ацәикуан, инамҵхәны имаз аамысҭашәареи аҳаҭырқәҵареи ирыхҟьаны. Александр Бенуа Франциаҟа дцеит Александр Шервашиӡе Чачба иаԥхьа. Уи аамҭа рацәала Парижҟа дцон, уа дынхон. 1926 шықәса рзы амаҵура-ныҟәара ҳасабла дахьцаз зынӡаскгьы дыхнымҳәӡеит. Уаҟа даангылеит наӡаӡа. Усҟантәи ареволиуциатә хҭысқәа ирыхҟьаны Александр Бенуа иҭаацәа Урыстәыла аанырмыжьыр ҟамлеит, Франциаҟа ииасит. Уи хылҵшьҭрала Франциатәын, ихаҭа диит Санкт-Петербург, архитектор, профессор Николаи Леонти-иԥа Бенуа диԥоуп. Александр Бенуа еицырдыруа ҿыхьанҵаҩуп, графикуп, ҟазараҭҵааҩуп, асахьаркыратә еидҵара «Мир искусства» иреиӷьу ахаҭарнакуп, аурыси аҳәаанырцәтәи аҟазацәа рырҿиара аазырԥшуа, хыԥхьаӡара рацәала алитературатә усумҭақәа дравторуп. Москвеи Санкт-Петербурги атеатрқәа рҿы иреиӷьу декораторуп. Уи аурыс модерн иналукааша хаҭарнакуп, илагала дууп аурыс ҿыхьанҵа аҭоурых аҿы, уи ихьӡ рыдҳәалоуп араӡнытә шәышықәса азы иреиҳаӡоу аихьӡарақәа. Франциа даныҟаз инаркны, Бенуа ихы алаирхәуеит ажурнал «Мир искусства» аус адулара. Бенуа ирҿиара зегьы «Мир искусства» иадҳәалоуп. Уи ус баша ижурналмызт, Урыстәыла акультура-естетикатә цәырҵран иҟалеит. Ажурнал ахаҭагьы ацәыргақәҵақәа рыла зхы аазырԥшыз, уи ахьӡ зхылҿиааз асахьаҭыхҩцәа реидҵарагьы аԥҵан 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз Санкт-Петербург. «Мир искусства» еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иалан аурыс сахьаҭыхҩцәа аԥхьагылаҩцәа, шамахамзар зегьы: Бакст, Коровин, Нестеров, Шервашиӡе Чачба, Серов, Левитан, Сомов. Урҭ зегьы даараӡа еиуеиԥшмыз арҿиаҩцәа еиднакылт официалтә ҟазара ашҟа ирымаз апротест. Ицәырҵыз ари аҵысра еиҿкаан ииашаҵәҟьаны Бенуа иҩны, уи лозунгс иаман «Аҟазара аҟазаразы». Ажурнал «Мир искусства» аҿы лассы-лассы истатиақәа икьыԥхьуеит Александр Шервашиӡе Чачба ихаҭагьы. Аредколлегиа ахаҭа Бенуа ҩашьарада профессионалк иаҳасабала уи игәра игоит. Ирлас-ырласны иҭыҵуеит Франциа асахьаркыратә ԥсҭазаара иазку, иара убас аурыс сахьаҭыхҩцәа қәҿиара дула Париж имҩаԥырго ацәыргақәҵақәа ирызкны Шервашиӡе Чачба инапы иҵыҵуа акритиктә ахҳәаатә статиақәа. Иахьагьы урҭ астатиақәа, аессеқәа хәы змам материалны иҟоуп аҟазара аҭоурыхҭҵааҩцәа рзы. Бенуа, сахьаҭыхҩык, реформаторк иаҳасабала иҵакы бзианы еилкаауа Шервашиӡе Чачба иҩуеит. Бенуеи Сомовеи заԥхьагылоу гәыԥҩык аҵара змоу, акультура ду злоу Петербургаа иҟарҵеит анҵыра ду змоу, акрызҵазкуа аҵыхәтәантәи 10 шықәсақәа зегьы дзырҭәааз аҽазышәара ду. Уи аҽазышәара ус баша уаҩы имбакәа ииасны имцеит, уимоу, алҵшәа бзиа аиуит. Уи алҵшәақәа ҳбоит Серов иакварельқәа рҿы, Кузнецов ипанно ду аҿы. Ҩашьара ақәым, иара убасгьы Сомови Бенуеи рыҟнытә ишаауа ашәҟәы аиллиустрациа азура. Уи уаанӡа баша атекст иацҵан иҭыху, иара иаҵанакуа сахьақәак раҳасабала акәын ишахәаԥшуаз. Александр Бенуеи Александр Чачбеи лассы-лассы еибабон, аус еицыруан, ргәаанагарақәа еибырҳәон. «Мир искусства» ажурнал ианаҿыз аамҭазы азҿлымҳара рацәа рырҭон атеоретикатә зҵаарақәа, асахьаркыратә синтез апроблема, ашәҟәтәы графика аспецифика. Бенуеи Шервашиӡеи Чачба рырҿиараҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит Санкт-Петербургтәи, Урыстәылатәи, Мраҭашәаратәи Европеи ркультурақәа реизааигәара иадыргоу уи ахаҿсахьа. Анаҩс «Мир искусства» алозунг иҭагӡаны Диагилев далагоит ақәҿиара ду зауз мраҭашәара асахьаҭыхратә цәыргақәҵақәеи аспектакльқәеи рымҩаԥгара. Александр Константин-иԥа Чачба Бенуа изкны астатиақәа иҩуан ажурнал «Золотое руно» аҿы. «Золотое руно» 1906, 1910 шықәсқәа рзы Москва иҭыҵуаз еицырдыруа асахьаркыратә литературатә критик журналын. Уи иазԥхьагәаҭан еицырдыруаз Петербургтәи ажурнал «Мир искусства» иацу ҳәа. Ажурнал аԥхьаҩцәа иднардыруан усҟантәи атәыла асахьаркыратә ԥсҭазаараҿы зегь реиҳа зҵазкуаз, аха макьаназ еилкаам ишахәҭоу еиԥш зықәшьам ацәырҵрақәа. Убас ахԥатәи аномер изкын Виктор Борисов-Мусатов. Врубель днаиваргыланы аурыс ҿыхьанҵатә символизм даҽа шьаҭаркҩык. Уи Москватәи аҿыц аԥшьгаҩцәа рзы Врубель иеиԥш иссиру, аха ихароу мҩарбагатә еиҵәаны дыҟамызт. Уи иреалтәыз, зыԥсы ҭаз, рҩыза, рнапхгаҩы, рабжьгаҩ иакәын дыҟан. Александр Шервашиӡе «Золотое руно» азы дыҩуан, зны уи Бенуа ипортрет ҭихит Версальтәи хаҿыла даарԥшны. Александр Бенуа ирҿиара аҭоурыхтә ҵакы еилкаауа Александр Чачба иҩуан. Бенуа исахьаркыратә усура иашаҵәҟьа Версаль ала далагеит. Петергофи Павловски уҳәа, Петербург акәша-мыкәша егьырҭ аханқәа рҿы акыр шықәсала аус аниуаз. Уи еснагь дашьҭан Версаль аԥшӡарақәа зныԥшуа аарԥшра. Аҵыхәтәантәи аҩышықәса уи илшеит игәаҳәара анагӡара, даагылазаргьы зҭоурых ихы-игәы иҭаз Версальтәи амотивқәа иоуразоуроу дшеибакыз дыргәылалеит. Урҭ аусумҭақәа рҿы иахьынӡалшо иҳәаақәҵан, игәыларҭәаан иаарԥшуп уи индивидуалтәра, хаҭала иара ҷыдала илаз хыԥхьаӡара рацәала зеиԥшыҟамыз аепоха асахьаркыратәи аҭоурыхтәи гәалашәарақәа зыдҳәалаз абаҟа аҵакы аилкаара. 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз Петербург бжьы ҿацала иаартны изыхцәажәоз атеатр премиерақәа ахьымҩаԥысуаз қалақьын. Александр Бенуа, Александр Чачбеи аспектакльқәа акыр сценографцәас ирыман. Насгьы ус баша асахьаҭыхҩцәак реиԥш акәымкәа, арежиссиор идунеихәаԥшышьа ициҩызшоз ҟазацәан. Бенуа изныкымкәа дрыдгылон, ацхыраара риҭон акритикцәеи ауаажәларреи бжеиҳа ирыдрымкылоз атеатр ҟазара ареформаторцәа. Абалет ҿыц ҷыдарас иаман асахьаҭыхҩы акрызҵазкуа ароль иҭара. Бенуа иажәақәа рыла, асахьаҭыхҩцәа иаԥырҵоз Иреиӷьыз актиорцәа заманала иахьыхәмаруаз асцена архиара мацара акәмызт. Урҭ иара убасгьы аспектакль аидеиа хада ҳәа ақәызҵоз ируаӡәкын. Ҳара асахьаҭыхҩцәа ақәыргылаҩцәа ҳауп. Ҳара ҳацхраауан акәашарақәа рцәаҳәа хадақәеи амизансценақәа зегьы рҳәаақәҵара. Уи иҟаҳҵоз анапхгара ахатәы ҟазшьа аман. Сара инамыцхәо, ахақәгәыӷра змоу аӡә сакәым, аха агәра ганы сыҟоуп уи арежиссиор иқәҿиара акыр ишацхраауаз. Аӡәырҩы ақәшаҳаҭӡам ус еиԥш иҟоу агәаанагара, аха ус акәу, анс акәу, ишыҟалазаалакгьы, атруппа акәша-мыкәша гәыԥк аҽы зҽеидызкылаз аҟазацәа Бакст, Головин, Рерих, Шарвашиӡе Чачба раԥҵамҭақәа рҿы аӡәы еиҳаны, даҽаӡәы еиҵаны, аха рызегь аспектакль ақәыргылаҩцәа ракәын. Убри азоуп Бенуа истатиақәа рҿы адекорациақәа равтори ақәыргылаҩи еиҟараны дызрыхцәажәо. Александр Бенуа игәаанагарала, ахәаԥшҩы иганахьала асахьаҭыхҩы акрызҵазкуа хықәкыс имоу ахәаԥшцәа раудиториа абалеттә гәрахаҵара аспецифика реилыркаара ауп. Александр Шервашиӡе Чачба ихьӡ абжьааԥны иргәаладыршәоит Меирхольди Евреинови рҿыцаԥшьгаратә гәыргыламҭақәа рҿы алахәра инадҳәалан. Ақәҿтәра ӷәӷәа зауз Тристани Изольдеи апремиера ашьҭахь Бенуа акритика изиуит, инамыцхәу аҭоурыхтәразы авторцәа авба рыҭан, уи асахьаҭыхҩы индивидуалтәра ацәдырӡуеит ҳәа иԥхьаӡаны. Бенуа иҩуан: аҭауад Шервашиӡе Чачба рҳамҭа бзиоуп аимператортә сценазы. Здаҟам колоритк Головин иԥышәак шимамгьы, уи даара узеилаҳаша сценатә усзуҩуп. Избанзар, уи ԥшшәы рацәала еилоу агаммеи атехникеи имоуп. Насгьы, шамаха иуԥымло, ламыс цқьала дазнеиуеит иус. Агазеҭ «Слово» аҿы Бенуа ианиҵо истатиақәа аԥхьаҩцәа идирдыруеит асезонқәа рымҩаԥысшьа. Уи еиҭеиҳәоит ахәаԥшцәа иаадырԥшуа агәаҳәара ду, актиорцәа рықәҿиара, анализ азиуеит ақәыргыларатә ган. Баҩхатәрала илоу здаҟам асценатә нырра иабзоураны, акритик иухамышҭуа иҟаиҵоит ихазу аепизодқәа рлитературатә ԥыхьамҭақәа. Уи исалам шәҟәаҿы аҟазараҿы акрызҵазкуа аҭыԥ рзикуеит атеатртә сахьаҭыхҩцәа. Бенуа иҩуеит: уи шамахамзар иуԥымло, иҳараку, иаԥызҵо ауаа ҳаҭыр ду рықәызҵо усуп. Даара ибзиан уи аус ԥхьаҟагьы акыраамҭа аԥсҭазаара аиур. Евреинов, Гутковскаиа, Миклашевски реиԥш иҟоу атеатр аентузиастцәа, Рерих, Билибин, Шервашиӡе Чачба реиԥш иҟоу асахьаҭыхҩцәа рымчала иалшоит аурыс уаажәларра ииашан ирҭаху, ирыхәо, ихырхагоу акы аԥҵара. Аамҭак еицаныз ҩыџьа асахьаҭыхҩцәа ҩ-разҟык, Александр Бенуеи Александр Шервашиӡеи, рырҿиара аҟны еицылеит аурыси мраҭашәара Европатәи акультура ахәҭақәа. Урҭ злахәыз ацәыргақәҵақәа, атеатртә қәыргыламҭақәа апрофессионалтә ҟазараҿы инагӡоу хырхарҭақәан иҟалеит. Урҭ аӡәи-аӡәи рырҿиара иазкны ирыҩуаз аҟазара абзиабареи еиуеиԥшым акультурақәа рхаҭарнакцәа ҳаҭырла реизыҟазаашьеи рзы ҿырԥшыга ҳаракны иҟалеит.